Depuis la nuit des temps, certaines langues laissaient entendre que le Kasaï oriental n'est pas un site où l'on peut construire des grands immeubles de plus d'un niveau. Mais l'expérience a prouvé le contraire. Le cas le plus éloquent est celui de l'un des plus splendides et prestigieux hôtels dénommé Hôtel Gloria, construit par un fils du terroir et pris d'un esprit de développement de sa province natale, Kasaï wa Balengele, entendez Kasaï des élégants, où dans le temps, les visites étaient interdites par des pensées négatives, alléguant que venir au Kasaï est un temps perdu, car d'aucuns s'est posé la question de savoir où dormir. Cette question était plus ou moins raisonnable du fait qu'il n'y avait pas d'infrastructure de cette taille, un cadre somptueux, idéal et adapté au standing international pour ainsi laver l'image jadis ternie par ceux qui injuriaient le Kasaï oriental. Le doute n'est pas permis. C'est l'heure de démontrer en répondant à la question de savoir qui aime le Kasaï. La réponse est simple. Il faut lier les actes à la parole, c'est-à-dire matérialiser cet amour au travers des œuvres visibles, palpables et à même d'extérioriser son attachement à sa terre natale, tel l'hôtel Gloria, ces bijoux qui attirent les curieux et touristes qui se sentent honorés par cet esprit de créativité qui sort de l'ordinaire. La balle est donc dans le camp des autorités politico-administratives auxquelles nous lançons un appel au soutien de telles initiatives pour l'émergence de cet hôtel prestigieux. Franck Tcholawetu TV félicite l'initiateur de cette bâtisse qui fait la fierté de tout un peuple. L'hôtel Gloria constitue ainsi un exemple à suivre car construire au Kasaï est un défi lancé aux Kasaïens qui disent qu'ils aiment Fachi Béton et leur Kasaï. Kwetu bamba ni zubu mubamba la kai mufinga mukaji mubangi la kai mabele jiba ja kumbanyi jatu tukulonda myanda ya kwetu ku Kasaï kulonda chola wetu ndundu kaibune na kaibula kaji ndundu usekesha bantu ndundu unemesha bantu banga bajilanga na bwa ndundu kichola wenu kaibune na kaibula elu tujikujijiba ja lomba anyi kulak lomba lak lomba jijiba jimpa jitamba jijiba ja labala jifila ni soka bwako welamu kusomba na shahampe ngao kadi byonse ebi bija mulwiji lwakunuleja myanda ya kwetu malu mimpa kwetu aka mafwa ni nchinchi tulwakwenza bali kwetu kujukuluka tujikula kulomba jijiba kunseka kwa kuibwalu bwansongo bwenza bwakunumanyisha tujini luta tulwa michi ya bimuma ani michi ya ma citron, orange, na sha mandarine. Kadi wewe muye lusegelu mubena kalenda wewe muye lusegelu kudusana yo michi mivule michi ya bimuma bunji mandarine ani orange uju isana koko womosoka kuna hebu ukosa ukakuna bwali bikabishimini wakwita bimuma kabimuka sai ani kuluseka lutwa bushimai bikibwala bukola tunira twasagira bakutulonda tunulejani tala yajiba ja lomba kakuyibwala bwimpo bwenza na shabumwa umujinzubu ani kwenza chintu mu plage kabiena kuto to bana betu bani bigenda tujunjisha musoko kimba manu mwabu moto bimpa tuweza kubintu byanu nkweyo kunsekei kwela kuma mana ya bana majo ya bana uma vacances bana baloku bowa tuseka ko twitch shaka hehele bwalu nyaba ya kusanka ani yakuita kahehela ku Kasaï mikesi bikengela kwenza bitu byanu ngubani jikuta jijibwa kala jigwela kabiki tumutenje bani lelo tunuleje ko jiba ja lomba jiba jimpa nzabe mutu samba twetu baita ko mushindo wa
kusomba drone wantu nuleja myanda mikwabo tujanu tunuleja twasakitila kujibetu bonso batoyela menji nashika tuyeba balomba bama ichola ikengela twambulisha kwa kuba muli munene ujuwenza nasha mbikola kake sankaka bwa kasalonyi usomba kwa kubyama utuleja kwa mujimu munena uchikwetu twasakitila kujibetu bonso batulonda myaba nyai myabe yoju kumala kwenza majimi ya mimpo maya jabwihi majimi ya manena usomba nasha luhangu lwebo wiba kishintu cha chimpa wanjonye mako myaba ya mitoyo lusomba bibienza disanga mema tukwa kwambo akuleja kaji uleja hanyima wewe ushara muntu chanana bantu bakuhomoyi kali kato akuchoka to mujimu tuvadiswila Tuimaza gombeyo, lai tuamaza gombeyo, hey lai tuimaza gombeyo, batutu lai tuamaza gombeyo, bayaya lai tuamaza gombeyo, banange yekelekele, zambi mwakombotela, ngola wanyi, yo, ngola wanyi, yo, bana yinzale, yo, bana bagengi moimon, yo, ngola wanyi. Ngole yo bogolo wanyima wamai matoka bana ba Samuel Ngongolo bana ba Christopher Ilunga juki la ikulu tutwila nzambi chikasanya maisha wabiji mwenza mu moyo wanyi moja mwa kutumisheyo shabana mwa kusanjikeyo kolenga mwa kutumisheyo lesa mwa kusanjikeyo lwa tuimaza gomeyo lwa tuamaza gomeyo hey lwa tuimaza gomeyo lwa tuamaza gomeyo banange mwamba iwanyi yo mwamba yei yo mwamba iwanyi yo bana yinzale yo bana bageni moy mundas yo bokolu wanyi mem wamai matoka Davidi waesha ipaka peta bumshetwa mechi pungiti Davidi waka mujila majeyo Davi waka momboteleyo Davidi waka mujila majeyo Davi waka momboteleyo Lwaitu imbaza gomeyo Lwaitu ambaza gomeyo Batutu lwaitu imbaza gomeyo Bayaya lwaitu imbaza gomeyo Banange bisamba tuilanga na ituimba za bomba haleluya nasha paka sabuka isalela boa mukunza miya makwambula ngoma miya makwima musamu isalela kushamaje Jacques Jilanzambi ngola wanyi yo ngolei yo ngola wanyi yo ngola wanyi yo ngolei yo bana bageni moyo mun yo bana bala yinzale yo bogolo wanyi mem wamai matoka
kena tatu kena mama tawanyo Zambi kena tatu kena mama tawanyo Zambi wakalalo wango kena tatu kena mama tawanyo Wikala na shamu kwa sumpi kaditeleja kumuma Zambia wikala na shamu kwa sumpi chijuka kaditeleja kumuma Simvu mwimba ni sumpi chibala Wakumi kuna ya kujekela kubimu Wabala masala bamutebwa njoka Wakumushilu wakubowanyi Wakujilomulombu kanyanga ngesu Kadi wanyizana kena tatu kena mama tawanyo Zambi wabeno mwamba kena tatu kena mama tawanyo Waelisha mutombo kena tatu kena mama tawanyo Wikala na shamu kuanga bana betu kaditeleja kumuma kumuma Zambia wikala na shamu kuanga kaditeleja kumuma kumuma Wandega wanyi yo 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 Wandegei yo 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 Mwena galaba wanyi yo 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 Wakumuka bagwa mkumbo kazaji Wakukabu jumba kadika itaka malanji kulubu Kadi wanyi nzana kena tatu kena mama tawanyo Wanyi nzana kena tatu kena mama tawanyo Wikala na shamu kojila kaditeleja kumuma kumuma Wikala na shua kubajetu chibangu kaditeleja kumuma kumuma Wakubajetu wa mama kaditeleja kumuma kumuma Kajanga nduwanyi yo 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 Kajanga ndwei yo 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 Chitaka wanyi yo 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 Chitagei yo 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 Mukwaji wambola yuwanyi yo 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 Wabali badi wambola nshime kwa nyishamali Badi babenga bakaje kuyaka somba kufuna Kadi wanyi nzana kena tatu kena mama tawanyo Kadi nzana kena tatu kena mama tawanyo Wikala na shamwena kalala Kadi teleja kumuma kumuma Zambia wikala na shamwena kalala Kadi teleja kumuma kumuma Wikala na shoku ba mwambo mumuswamba Kadi teleja kumuma kumuma Hey Zambi wanywe Mwamushidei yo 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 Mwamushidi wanyi yo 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 Ulu mwamu akalemba mbina nsen Hila butu kuwaya kasende ganyeni Ulu mwamu akalemba mbina nsen Hila butu kuwaya kasende ganyeni Mwamushidi wakumaya nsenga sen Kadi wanyi nzana kena tatu kena mama tawanyo Wanyi nzana kena mama kena tatu tawanyo Nzana kena tatu kena mama tawanyo Wikala na shamwena shimba kaditeleja kumuma kumuma Zambia wikala na shamwena shimba kaditeleja kumuma kumuma Mwadi anda wanyi yo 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 Yanda jakazemba yo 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 Yachikafu wanyi yo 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 Yakazemba wanyi yo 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 Yakazemba jakatobuka nyana Yachikafu jajatabuzangu Kadi wanyi nzana kena tatu kena mama tawanyo Nzana kena tatu kena mama tawanyo Wikala na shamu kwa kalonji kaditeleja kumuma Zambia wikala na shua kubabulu fakabu kaditeleja kumuma Mwantanda wanyi yo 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 Chitumba tumbei yo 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 Mwana kabe wanyi yo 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 Mulambu ilei yo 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 Kasasa wanyi yo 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 Kasasa wakumanzonzo wachani wachani Wakumanzonzo limatama itabishiji Mwina luhula mwina katoi Mwina musa mwina mwanzi Mwina mutombo mukwandaye mwina bujimu Mwina mwambu wakahangeji miele Ya china nunganyi watahangana naye Wako otota kanyunyu munya Wota kakasomba kujibu Manji wanshima mwina ntanda Mwachanyi wako alwa bakasanda Kadi wanyi nzana kena tatu kena mama tawanyo Wikala na shamwena mpuka kaditeleja kumuma kumuma Wikala na shua kuba Serge Chabeo kaditeleja kumuma kumuma Puka chintunta mlejo wabakalenga Kulela chitoka toke kulela niseki mwana Kadi wanyi nzana kena tatu kena mama tawanyo Wikala na shamwena kalambai
chile jako mungu mwema mwango ye yo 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 mwango iwani yo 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 mwanyandu chilu yo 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 mwantombo mbina nyandu kadi wanyizana kena tata kena mama tawanyo wanyi mem kena tata kena mama tawanyo wayo shoka mina kena tata kena mama tawanyo wamono zambi wa Moiza kalale ni malwanyi zambi wa bana ba muna jota yekelekele zambi wa jidita chijibi haleluya zambi wanyi yekelekele eyo twasakidila anumunyanda ya kwambulisha bana betu kwambulisha baji bakenga baji montatu anumuntu nela lubila tufuluka yiko twambulisha yako bana betu bakenga baji kaba ni mijimu tubaisha ku mijimu bani tumona wa kuisha ko tukumpala lelo tujika bijuku orphelinat wetu wa Dieu parmi nous ni balunda bani ni bana betu kajilelu tamu kwa mvumwela henda menji bwani tumina ko bana ba miss ya kulala tutubenza ndonga muni ni mama ye kutejo mjibana balala hashi bikusu biuhu kabibi mpaton kaje mukulumpe tatu kapya mu France mwela henda menji bwani tufumbira bana miss ni mabela bobu kunu na mamujinji kaile na zandi wani twasakitila wabuni abo mshala muko moyithi bakabije mumanya bwani zambi wani Frank Chola muntu akulombela nzambi bikola banzambi kalonze nende bishima sithi bakabije mutekemena to lelo enje mukokukila mamusa mabela bana kunoko kunasha mujinda kwenza kokubeshine papa wani zambi wa mjulo andubenesha abenesha Frank Chola bali kuti mukwabo jumakala ofeta nunkwe kwenu mumuna to ubifeta nunkwe ufila miabe mikwabo kajinye jukombaja mu rendez-vous yende yonso utulaya ukombaja kika injini la twasakidila wabuni nsambi wa mjulo abenesha kwa kumwana eu tatu kapya wetu nzambi akubenesha yeza neba malumanene abenesha kuni Frank Chola mwana wa mushinga mukola hajiwenza bwalu wamba bwalu nukumbasha njimu na mema kuchishima nzambi wa mjulo amubenesha akubenesha kami wewe enze neba mujibu munena enze neba malumanene papa wani twasakidila mau tukwela twasakidila no nyingela papa ka nzambi amubenesha balu bose katuvumya baya kulala to twachikomya baya kulala tumulombela nzambi ya Mungu shamubenesha merci twasakidila chamala we chamala bish Bim. Uvula la chini. Amishitegal. Uvula la mishitegal. Pinyele ujula la chini. Hamisa. Wotu sukulai. Kwa nini wotu sukulai to? Lelu ujula lu sukula. Ulo tabanzi. Ngani mukwa. Anji bish. Bimpa. Uvula la chini. Hamistikegal. Pinyele ujula la chini. Hamisa. Ujinji sanga ila kutatu kapya twasakidila Papa kapya twasakidila bwa misi tutabika weto bish ufula la chini Gundala mishetegela ano mishetegela pinyeru jula la chini Jindala amusa uno ni mabele Tutele papa kapya nzambi akubenesha kubitira matuka abonyi pomoyi twasakidila chabushwa misaka yene bilamba to kaje nzamini ele menshi bilamba bimweneka ko kubilo achisha tunela kabito twasakidila memo ntumunanga nukwewo lero tujini tatu kapya mvuluka henda bana kaji kumpala kwa memo kuya ntungambila nzambi wa nzambi mpeshe ko kuchanya chabenda chani mo envelope mu mujiga biji makuta bwani
umona cha kusumba ni ujusumba bilamba ni ujusumbira chini kate bamanya to kajama kutamba to makuji mamu Elize Chikulu mwamba nyesha kukubana mama ataenda kukubana mujimu juenza mkola mamu Elize ngafikisha envelope weba ufu mwamba nyeye tutubenga kutela wakati bwishinyonyi tubantu badi myomi byabunyi mama Elize wanyi zambi wa mjulu akubenesha zambi wa mjulu ese nebe binela zambi wa mjulu akuvujila matu kwa bunyi wenza mujimu munela mama Elize wanyi balu ba memanka yanchi vankumbana to mama kayanchi vankumbana mujimu munela mama wanyi mushikila to asakila wa bunyi mama wanyi zambi wanyi akubenesha abenesha kuni Frank Chola zambi wa mjulu ese kembe mwane malumane na papa mama wanyi zambi wa mjulu anubenesha nikushila matu kwa bunyi zambi wa mjulu anula mabonso batulonda bonso bachimyo ituta wanyi kwetu nkufwa kwetu kunyanga zambi anula mani bachibele batulela menji ba kwambulusha Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes des tout rangs, vous qui venez à Mbujimayi et visiter la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Jikenga ja mwene mibalelu njisanga ja bashomere ni twafanyanga nyinabo jikenga ja muka jimusela kulubanza ni bana njisanga ja ndumba mu hotele jikenga ja mwana mwena Kasai njisanga ja bukwa bisambu jikenga ja kerezere mu dijimba njisanga ja batrafika mu comptoir binsonji bya bene misambu mu kwimbalelu njisanga ja ba pasteur jisama jindinaji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombogela kumbelu ngisanga dabaloji muchanda ni yeki mwanji kukenga jikoba kujikoba muntu ne atula byonsu bilinabi bakusumira moyi wenu.